Tukhawm lai ni maw le? Dingkhawm lai ni e. Thu ngai mahmah ngei. A le tuni hun zong kicing in ah, mai-ate gen khempeuh pen sermon zan ah kan khansa a, tha ka ngah a. A diakin ah tuni UPCI Kawl lukhu nuai ah minam khempeuh in ah, ei lai tawh, ei pau tawh, ei minam puan tawh ei zong in ah, tuni biakpiakna i neih ni hi in ah, All Nation Day hi in ah, hih ni thupi ni in ah pulpit ka luahlum theih man nakpi tak ka angtang a. Ciangin ah siate pahtawi ni in ah, hiah nupi khempeuh in, PLM nupi khempeuh in a hoih mahmah khohsut tawh nong zepna uh hangin ah, tuni pulpit anpal hong luah thei ka hih man tua zong ka lungdamna hong pulak ing ei. Halleluiah. Etlawm mahmah, hoih mahmah in ah, no hanga kei etlawm le a hoih hi ing ei. Praise the Lord. Nupite Topan cidamna khansauna hong pia ngiat ta hen. Tuni i thulu ding pen a tul ngei lo thu ngah in, a tul ngei lo thu nei in, cih hi ding hi. I Lai Siangtho sim nading mun pen Sawltak a lian 7 a neu 38. Sawltak Lai Siangtho a lian 7 a neu 38 hi ding hi. I Lai Siangtho sim tawh ciang ki-ap in ah mipite tu ding hi hang. Amah pen Israel mite tawh gamlakah a ompa hi a, Sinai mual tunga ama kiangah thu a gen vantungmi le i pute tawh a kikhawlpa ahi hi. Eite tungah hong gensawn dingin Pasian kiang panin a tul ngei lo thu a ngah ahi hi. Topa in i simkhiatna kammal a tha thupha hong piaksak ta hen. Topa mah kun ni. Halleluiah. Topa ka nuam mahmah hi. Oh, halleluiah. Na mi siangthote nangman Topa nong tonpih a, nong kithuahpih a, zan nitakin a ka vekpi in ka lum vua Topa, hun mantakin cidam siusiau in Topa, zingsang nong pho a, biakinn ciang dong hong kalpih in hong tonpih in, ka biakpiakna hi tan ciang nong kithuahpihna hangin na tungah angtang lungdam kong ko ngiat hi. Na nasempa mu le kam a thakin Topa hong zang a, kei bek hong dingsap lo a, nangman hong dinpih a, thute Topa sathau nian hong tatthiamsak ding lunggulhin huh ngen lungdam ko in, Jesu na min tawh thu ngenin na khut ah kong ki-ap hi. Halleluiah. Mipite tu dih ni ei le. Tuni ah hun zong kicing mahmah hi mah ta leh, gen teitei tawm khat i sawm ding a, i thulu lamah i pai ma-in ah, a min pen a kimcip ahih zia le a gen mawkmawk loh zia tawm khat i sut masa ding a, tua ciang i thulu pen a nunung lamah pai theih i sawm ding hi. Isaiah 45:15 i sim ciangin ah, a bucip Pasian ci-in ah na kiciamteh hi. Paikhiatna a lian 6 a neu 2 ah a min zong im hi. Paikhiatna a lian 20 neu 2 neu 1 i sim ciangin ah kei ci-in ah amah le amah tua bang dan in ah na ki-im hi. Paikhiatna a lian 3:14 ah keimah na kici kik hi. Paikhiatna mah lian 6 neu 2 Israel tungah a min im in gen lo. Piancil 22:29 ah Jacob in a min dong gen lo na heh hi. A min pen gen thang vet lo in ah, Jacob in a min a dot in zong na heh hi. Thukhente a lian 15:17, 18 i sim ciangin ah, Manoah in a min dong in ah gen lo in Manoah zong heh hi. Heh leuleu hi. Paikhiatna a lian 3:14, Moses in dong in ah gen lo in keimah, keimah cih ciang bek in ah na kipulak hi. Tuni in ah a min pen a gen thang lo, a im khinkhian. A manphatna i ci diam, a value-na i ci diam aw, tua a manphatna a im, a thehthang lo, a tangko het lo ahih lam hih munah kilang mahmah hi. Tua ciangin ah vun atna tawmcik khat paisuk ni in ah, pa hun in ah BC 2026 panin ah AD 30, BC 2039 Abraham kum 86 a phak in ah Ishmael suak hi. Piancil a lian 16, a neu 16. BC 2026 Abraham kum 99 a phakin Ishmael kum 13 pha-in a pa taun vun dawnna at uh hi. Nunglam khat Sia Khup in gen in numeite in bek at ding nei lo ci en maw, photphot a. Tuni-in ah pasalte pen vun dawn a ki-at ahi hi. Hi-in ah BC 2026, tua Abraham kum 19 a phakin Ishmael kum 13 pha-in ah a pa taun vun dawn at in, BC 2025 Abraham kum 100 a phak laitakin ah Isaac hong suak hi. Tua gamluah ta ding i cih Isaac hong suak ta hi. Piancil 11:34 ah a suah zawh ni giat ni-in ah Isaac a vun dawn hong ki-at kik hi. Jesu a suah zawh ni giat a phakin ah, a phak ni mah in ah Jesu zong vun ki-at a, tua ni mah in Jesu cih min na kiphuak hi. Luka a lian 2 a neu 21. Ciangin ah bangtan vei vun ki-at hiam cih leh i sutsuk pak ding a, khatna ah Abraham khang pan David khang dong khang 14. David panin ah Babylon khuapi a zot dong uh a pai dong ciang khang 14. Babylon panin ah pai in ah Khrist khang dong khang 14. A vekpi gawmin ah khang 42 sung vun ki-at hi. Tuni-in ah hih a tom lakin ah kong genna in ah, nakpi takin ah eite in ah hih Jesu min pen liansak mahmah ahih manin ah a liansak mawkmawk hi lo-in ah, Jesu min a tuiphumna i zatna hangin ah hih pa hun lai-a suang meitem tawh vun dawn a ki-at zah dongin ah Jesu min a tuiphumna pen vun at tanga a zang i hihna thu ka gennopna ahi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tu-in ah i thu lamah pai ding hi hang. Dena i sim mah bangin ah hih lai-ah tha ka ngah mahmah pen, amah pen Israel mite tawh gamlakah a om pa hi a, Sinai mual tungah ama kiangah thu a gen vantungmi le i pute tawh a kikhawlpa ahi hi. Eite tungah hong gensawn dingin Pasian kiang pan a tul ngei lo thu a ngah ahi hi. Praise the Lord. Halleluiah. A tul ngei lo Lai Siangtho thukhung, thubucing, nang le kei in tel thei-in, sang thei-in, zui-a tu ciang dong, tuni-in ah ama oplupna tangin ah limlam tuala biakpiakna hong luisak denden a nungta vanglian Topa a min thang henla, a min nakpi takin ah i tawisang hi. Halleluiah. Halleluiah. Tu-in ah Sawltak a lian 7:35 ah, Moses pen sawlpang kuang sung pan ama kiangah a kilang vantungmi huhna tawh ukpa le honkhiapa ahi dingin Pasian a sawlpa ahi hi ci. Pasian a sawlpa. Amah pen vantungmi huhna tawh ukpa le honkhiapa ahi dingin Pasian in a sawl a sehtanna a ngah ahi. Dena i sim mah, i sim i thulu Lai Siangtho in ah Pasian kiang pan ei tungah hong gensawn dingin Pasian thu a tul ngei lo thu a ngah hi ci. Amen. Hih Moses khang pen cipciat takin ah i sut man kei dia, tua a tom lingleng in ah amah Topan a sehtan khat ama tungah Egypt gam panin ah Israel mite saltak a honkhia ding ama tungah thuguk a tul ngei lo thusim a piakzia a kilang ahihzia a gen nuam ihi hi. Amah in Egypt gam le San Tuipi ah lim le na lamdangte bawlin Egypt gam panin Israel mite paikhiatpih a, gamlakah kum 40 sung bang amaute a makaihpa hi ci. Sawltak 7:36 ah. Tua ahih manin ah gamlakah kum 40 sung gammang tulakah buk gina zong om loin ah a zawt tawm kum 40 bang a paina sung uh ah Moses i makaihna nuai-ah a pai kum 40 taktak hong sawt ciangin ah amau zong zehphi zel a mite, thuman loh ton nei zel, hih loh dinga thute hih kha zel, sep loh dinga thute sem kha zel in ah Tua banah kum 40 sung tawntung tua bangin ah makaihna nuai a kum a kum 40 bang hong kidiah tak uh ciangin ah khelhna lian mahmah hong nei zel uh hi. Tua banga khelhna lian mahmah hong neih zel tak uh ciangin ah a taktakin denlup ding maw, nu le pa mawhna bang denlup velvel. Nu le pa mawhna ahi zongin a lian a neu mawhna khat peuhpeuh pen nakpi takin ah a thukhun khauh mahmah hi. A thukhun khauh mahmah in ah zong zeksak mahmah uh hi. Tua bang dan ah a khelh theih zel tak uh ciangin ah thumsak dingin ah Moses hong kipan hi. Topa aw, hih lai-ah bang gen hiam cih leh, Paikhiatna 32, a neu 32 ah, ahi hangin nangmah in tu-in amau khelhna maisak in, na maisak kei ding leh kong thum hi. Nangma gelhsa laibu panin keima min phiat in, ci ngiat hi Moses in. Tuni-in ah hih pen ka lungsim tawng a nakpi tak hong kilo mahmah in ah, hih zah in ah Israel mite kum 40 sung tawntung a makaihna nuai-ah a lehdo a lehpan tam mahmah in ah zehphi den zehphi den uh a, ahi hangin ah itna lianpi tawh lungduai theih tawpna tawh lungduai in ah a mipi ahi Israelte le Topa kikalah palai a sepnate ka ngaihsut ciangin ah picing ka sa ngaungau a, picing mahmah zong ka sa hi. Amaute khelhna mawhnate na maisak kei ding leh kong thum hi. Na laibu panin ah nang ciapteh ka min pen phiat in, ci-in ah Moses in ah nakpi takin Topa mai-ah hong kiko hi. Ute naute, tua zah dongin ah hong kikham in ah na ciaptehna laibu pan keima min phiat zaw tham in a cih tak ciangin ah Topa zong a lungsim hong khiam in ah a lung hong nem kik in ah tua Israel mite khelhna le mawhnate maisak zelzel hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua mah tuni-in ah hih thu pen nakpi takin ah ka lungsim ah hong kilo hi. Peter masa a lian 3 a neu 4, Pasian muhna a manpha mahmah hi. Lungsim puakzia a tul thei lo sunglam hoihna na bulphuh un, ci. Amen. A tul thei lo sunglam hoihna tawh tuni tu mahmah in Kha Siangtho in a huihdamte tawh nang hong mut henla, na bil ah hong huau henla, no suahna nunnemna thupha hong puak ta hen. Khut beng ni, hei ha, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni hih Peter masa a lian 3 neu 4 ah nakpi takin na gen hi. Pasian muhna a manpha mahmah hi. Lungsim puakzia a tul thei lo, a tul thei lo sunglam hoihna na bulphuh zaw un. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah ute naute, head of department tekah makai om dimdiam hi. Siate bek hi lo hi. Board-te bek hi lo hi. Tuni-in ah ei mun tekah, ei i a lampi tekah, ei i maban tekah makai om ciat hi. Tua ahih manin tuni-in ah tuate tuni-in ah i lungngaih khop dingin ah nunnem tawp a nunnem a lungduai mahmah Moses, a mite denlup nading panin, a mite thahlup nading panin Topa a khelhna uh, a mawhna uh maisak in. Na maisak kei ding leh na laibu ka min nong ciaptehna min ka min phiat in, a ci ngam ve leh. Tuni-in ah tua bang danin ah ei makai panmun le mual neite in tuni-in ah hih Lai Siangtho kammal tungtawnin ah nuailutna ahi a maw, nunnemna ahi a maw, makaihna nuai-ah tuni-in ah i mite zong a lungsim zawtsiamna, kha lungvakna, lungpilna thupha tua Satan Kha Siangtho le song vanglian Topa in hong pia ngiat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tuni-in ah kong gen ciang ka gen siam kei a hi-in ah, ken va khauh taka ka ngai ve tuni sermon pen. Khauh taka ka ngai hi-in ah, nakpi takin ah hih thu pen tha ngah mahmah ing. Thuhilhkikna a lian 32, a neu 12. Topa bek mah in amaute makaih a, amaute kiangah gamdang pasian om lo hi. A tul thei lo, a tul ngei lo thu nei-in thu ngah a ih theih nadingin gamdang pasiante lakah i siangtho kul hi. Amen. Amen. Pasian khat bek mah siangtho dingin a dang kekete pen tuni-in ah uai ham lo ding, am lo ding tuate ah. Tuni-in ah hih lai-ah a gen pen tha ka ngahna, Topa bek pen amaute makaih a, amaute kiangah gamdang pasian om lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Thukhual dawi koih lo ding hi hang. Thukhual dawi pen nakpi taka kithun, kinunnemsak, kidiksak a, tua thukhual dawi tawh tuni-in ah hih pasian khawng a kopkop a neih sawm lo ding. Tuni-in ah khatah lungkim ngiat ding hi hang. Halleluiah. Topa khat bekah, tuiphumna khat bekah, upna khat bekah i khuangkhohna pen tuni-in ah kip semsem ding Jesu Pasian hong phungvuh ta hen. Khut beng khawm kik ni. Praise the Lord. Halleluiah. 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 Nakpi takin tha ngah ing. Topa in amaute makaihna, amaute lakah gamdang pasian om lo ahih manin, Thilkikna 32 tang 10 i sim ciangin, amah in sehnel gam, huihpi nunna gam sungah amaute mu hi. Amah in amaute kawi-in kem a, ama mitnauta bangin amaute a kem hi. Huihpi nunna sehnel gamah amaute haksatna thuakna khempeuh mu hi. Amah in kawi-in kemin a mitnauta bangin amaute a vilin ah kem hi ci. Tuni-in ah Zion tate, khapsanggam nuam i zotna ah beidon nading, puk theih nading, bah theih nading tam cihtak a tam ahi ve. Ahi hang tua i haksatna, tua leivui lakah, sehnel gamah, keugu tawk lakah huihsa, huih vatin hong mut, tuipi khang, tuita khangin hong nawk, hihte khempeuh pen hong mu ahih manin, gamdang pasiante lakah nang na sian a, kei ka sian a, Jesu Pasian upna tuni-in ah sian cihtak sianga siangtho nuntakna tawh i kidim nak leh, tuni-in ah a mitnauta tawh hong vilin, hong kawi-in, hong kepna i tang ding ci-in ah Jesu min tawh i pulak hi. Halleluiah. Halleluiah. A telsiam Zion tate Topa'n hopih kik ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Na ki-high five maw, lawm aw. Thupi sa ngiat ding ci photphot dih maw. Thupi sa ngiat na kici dih maw. Amen. Amen. Ei le ei kithupi sak ngiat ding. Thupi a zong kimu ngiat ding maw kai ve. Tua hi leh maw, i thugen khawng lunglut taka kingai zo bek hi. Mi khawng i thupi san zo kei leh lunglut taka a thugen kingai zo lo. Tua ciangah tu laitak pen kei pulpit hong luah hi mawk in ah, hong en tiuteu va guai, mit phe vet lo in ah. Tua in ah amah in sehnel gam, huihpi nunna gamah amaute mu hi ci hi vaw. Na haksat na tuah laitakin Topa'n hong mu lo na sa hiam? Hong nak muh lua hi. Bang munah nang hong kibolok hiam? Bang mualin nang khak hiam? Bang suangtumin nang khak hiam? Bang singbul, bang bulin nang khak hiam? Hong khak na, nang hong dongtangsak Topa'n hong muhpih lua hi vaw. Hong kem ding leh nang honkhia dingin ah na khephung a nai-ah om den hi. Na sap a hong ngak hi. A taktakin aman thakhat thu-a mi a huh pai lo ahi ve. A sam aw a zak dingah a kikonu, a kikopa aw aman ngak ahi ve. Tua ahih ciangah i kiko nak leh hih ka tanu in, hih ka tapa in hong ko, hong kiko in ah, hong hopih man ah, bang haksatna tuak hiam ci-in ah aman sun le zan in ah a bil hong dawn in ah, nang hong huh nuam in ah, na bangkua na khephung hong ngak gige cih ka gen nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah ka lungsimah hih thute hong lian mahmah, hong lian mahmah hi. Amaute kawi-in kem a, ama mitnauta bangin cici ciat hi. En nakpi takin hih pen thu thuk sa ing. Peter nihna a lian 1 a neu 3. Ama minthanna le a hoihnate a nei khawm dingin a hong sampa i theihna hangin Pasian deih bangin biakna man tak ci. A tul thei lo, a tul ngei lo thuthuk thusim tawh na nuntakna hong kiphungvuh theih nadingin, tua a tul ngei lo, a tul thei lo thuguk na ngah theih nadingin Moses pen ngah ahi ve. Dena i simkhiat hi. Aman bel a tul ngei lo thu ngah hi ci mawk ahi ve. Tua hileh Moses tunga tua a tul ngei lo thu hoih, thu picing, upna picing, makai muanhuai a ngah thusim i ngah theih nadingin ah hih takah biakna man tak i piak kul hi. Phatna man tak i piak kul hi. Amen. Tuni-in ah i biakna a man kul a, i phatna a man kul a, i thungetna a mun zong, i min lawh i tam lawh zong a man kul hi. Praise the Lord. Hih takah bang gen hiam cih leh, biakna mantak i nuntak theih nadingin ama vangliatna in eite kisapna khempeuh hong pia hi. Halleluiah. Topa minthanna thupina tangkik ta hen. Nakpi takin a tha ngah ing. Ama vangliatna in eite kisapna khempeuh hong pia hi. A yang tua mot piak lo in ah Pasian deih bangin biakna mantak ci hi a tungah maw. Biakna mantak. Mantak biakna i piak ciangin ah a tul ngei lo, a tul thei lo thusim thuthuk a ngah ding Zion tate hi cih ka gen nuam kik hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ciangin ah Korin nihna a lian 5 neu 7. Thuman genna le Pasian nasemte ka hihna uh Pasian vang tawh ka kilangsak uh hi. Kote in kihut nading le galsim nadingin hiam in thuman ka zang uh hi, ci sawltak Paul in. Tua ahih ciangah biakna man ding, thuman a nungta ding. Tua pen galsimna ah a hoih penpen, galzawh nadingin ah hiamsiam sil hoih penpen cih ka gen nuam hi. Praise the Lord. Tua ahih manin ah hih takah sawltak Paul in ah kote in kihut nading le galsim nadingin hiam in thuman ka zang uh ci mawk hi ven. Tua ahih manin tuni in ah ute naute, a tul ngei lo thu ngah in, a tul ngei lo thu nei in, a tul ngei lo thu pai in, a tul thei lo thu ngah in, hi mawk ahi ve. Tua ahih manin nakpi tak i kideihsak a, nakpi takin ah hih thulute zangin ah nakpi takin ah Topa in ah Zion tate hong puahthakna, hong lawnthakna, tuni in ah a thakin ah Jesu Pasian hong tungsak pelmawh ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Lai Siangtho lui lam tawh khat beek kik pak ning. Piancil a lian 4 a neu 2 ah mu hi hang. Abel pen bangci? Abel pen tuukempa hi ci. Kain pen bangci? Lokhopa ci. Abel pen tuukempa hi a, Kain pen lokhopa ci-in ah Piancil a lian 4 a neu 2 ah na kigelh in ah na kiciamteh hi. Piancil a lian 4 a neu 4 simsuak leng, Abel in tuuhon tacilte le salimcite tawh biakpiakna, mihaltau biakpiakna paipih a, Topa in Abel le ama biakpiakna thusimin sansak hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Hih kong gen kik lakna bang, i biakpiakna Topa in hong sansak ding thupi lua cih ka gen nopna hi. I biakpiakna, i mihaltau biakpiakna nung lo a, hing lo a, a sipi ahih leh hih a tul ngei lo thu ngah ngei lo ding. Tua ahih manin tuni in ah Abel a tuuhonte limtak ciangin biakpiakna, mihaltau piakna a biak ciang salim penpen mah tawh pia ahih manin ah Topa lungkim a, Topa in Abel le ama biakpiakna thusimsak in ah a sansak hi. Halleluiah. Ahi hangin ah hih takah bangci hiam cih leh, Kain piakna pen Topa in sang lo in maisia. Bang hiam cih leh anteh theiphuam lokho hi napi in ah, anteh theiphuam khaigui khaigahte pan ahi zongin ah, a limci tata kaikhawm lo in ah tuah peuhpeuh tawh pia ahih manin, tuah peuhpeuh tawh meihaltau biakpiakna nei ahih manin, Topa in tel lua ahih manin sang lo a, maisia hi. Maipha ngah lo hi. Maipha ngah lo tak ciang heh mahmah, heh mahmah ahih manin, Piancil a lian 4:7 ah, limtakin hih lecin nang zong hong kisang lo ding ahi hiam? Amen. Amen. Zion tate limtak i hih kul ahi ve. Limtak i sep kul ahi ve. Cihtakna le thumanna tawh biakna i piak kul hi. Hun awng ngahna tawh biakinn zuan kei ni. Ngah lo mah, man lo mah in ah, inn vai lo vai nu sesen men, biakbuk na zotna pen Topa na letsakna hi a, a tul ngei lo thupha na ngahna ding hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah. Kain pen maipha ngah lo in, maisia in, maigum in om tak ciang Topa in tua paupih lian ahi ve. Nang zong limtakin hih hi lecin hong kisang lo ding ahi hiam? Limtakin na hih kei leh nang hong valhcip nuamin, nang hong bawlsia nuamin mawhna in hong buk hi ci lai hi. Ute naute, kai banga mawhna i valhcip ding le a buk khikhe thangah a peng ding le a suakta dingin Zion ta nang le kei Topa in hong deih hi. Abel banga limci taka siangtho taka mihaltau biakpiakna, khankhawite a kipan biakpiakna siangtho taka man taka ama nungzui ding Topa in hong deih hi. Halleluiah! Halleluiah! Ute naute, biakna man tak i piak nak leh thuman takin ah sawltak Paul in ah kote in ah kihut nadingin, aw, thumanna galsim nadingin ka zang uh a cih bangin ah biakna man taktakin, biakna man taktakin thumanna tawh biakna i paipih a, biakna i piak naknak le maw, a tul ngei lo, Moses tunga Topa in a piak a tul ngei lo, a tul thei lo thupha nang in ah na ngah ding a, ken ah ka ngah ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Tuni a nakpi takin ah tha ngah ngiat ing. Tha ngah mahmah ing. Tua ahih manin ah limtakin hih lecin nang zong hih kisang, hong kisang lo ding ahi hiam? Limtakin na hih kei leh nang hong hih nuamin, hong susia nuamin mawhna in hong buk hi. Ci-in ah Kain i maipha ngah loh a maisiatna pen Topa in hih tawh dawng lian ahi. Ute naute, a ban pen gen ka sawm nawn kei. Tuni in ah Abel biakpiakna sang cih ciamteh ni. Bang hanga sang, a mot san hi lo. Sa a gankhawite lak pan a cidam penpen, a mulmai penpen, a cidam kingkeng sa siangtho mah pia ahih man Topa a lungkim hi vaw. Halleluiah! Halleluiah! Kain ahih leh a tuah peuhpeuh, khaigah, mantagah, mehkhangah a kipan a tuah peuhpeuh a limci tangten nawn lo, tuah peuhpeuh tawh pia ahih manin ah maipha mu lo a, maisia ngah ahi. Tua ahih manin ah nang zong limtak hih hi lecin, daupai thei lo i kisakna panin, i tup i lungtupna tung thei lo i kisakna panin, khatvei bawlthakna Topa in hong pia henla, khatvei puahphatna hong tangsak kik henla, tuni in ah i daupai theih lohna ah daupaina Topa in hong musak henla, i lawhcin theih lohna munah lawhcinna hong musak henla, Topa melhoihna pal lut henla, i pawlpi sungah gualzawhna a kopin hong tung ta hen. A mi siangthote Topa in a kopin ah gualzawhna hong pia ngiat ta hen. Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord, can bright of fire is Heaven can know a time below for high. Halleluiah. Halleluiah. Hosanna. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Aw, Moses i lungnem mah si e maw? Lungduai mah si e maw? Na mawh bangin thuak inla, ut le deng lum unla, ut a le that un a cih theih lua. Cih ding hi mah lo. Aman lungduai ahih manin a mite in thumsak. Topa, khelhnate, mawhnate na maisak zawh kei ding leh, tuuno laibu sungah, nuntakna laibu sung panin ka min na ciaptehsa pen phiat in a ci ahi mawk hi. A mite a itna a lakkhia hi. Topa in zong a min phiat ding pambaihsa, a min phiat ngam lo ahih manin Israel mite a mawhna a khelhnate theisiamin a maisak ahi hi. Halleluiah. Tuni-in ah maisakna kitelsiamna tawh i tonkhop kei leh i zingzin tuang lam sau sa lo ni. Sau lua sa ding hi hang. Ahi hang maw, sepkhop nopsakna tawh, kipawlkhop nopsakna tawh biakna mantak i piak laiteng i zingzin pen lam hong tum mahmah lel ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah innkuan panin zong Topa bawlthakna i kisam a, nupa kal pan zong Topa bawlthakna i kisam a, kimakaihna khempeuh zong Topa bawlthakna le tum a thak lawnna i kisam hi. Topa lawnna a thak bangkim, tua i kisamna khempeuh ah Jesu khut ma hong kilang ta hen. Jesu khut ma in hong sem ta hen. Khut beng kik ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni-in ah nakpi tak ka lungdam hi. Hih lai-ah bangci tun zong 2023 a ding calendar kibawl hi a ciangin ah Sia Khup in hong suai khin ta hi. Tua i thulu pen sun ni a tan laiteng Topa na ka sem ding ci hi-in ah, tuni zong hih takah hong suak ahih man kei hih tengah ka na guang kha a. Johan a lian 9 neu 4, sun ni a tan laiteng kei hong sawlpa na i sem ding. Kuamah in a sep thei nawn lo zan hun hong tung ding hi. Tua ahih man tuni-in ah a tul thei lo thu i ngah kisam lua hi. A tul thei lo, a tul ngei lo thugilngek i ngah kei leh ni a tan laiteng ama na sem zo lo ding ahih manin, hih a tul thei lo, a tul ngei lo thuhoih thupha thugil ngah a, ni a tan laiteng Topa na a sem zo dingin nang le kei Topa nakpi takin ah hong vopih henla, a thupha Satan tawh nang hong cidamsak henla, kei hong cidamsak henla, a thupha hotkhiatna puanpi tawh hong tuam ngiat ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin tuni khatna, citak ding, thuman ding, biakna mantak i piak leh a tul thei lo pai in, a tul thei lo ngah in, sun ni a tan laiteng, sun khua a vak laiteng ama na i sem zo ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Ka thahatna bangtan hat vet lo hi veng. Kei hat vet lo. Ahi hang maw, tunin khangnote in ah, nupite in ah, PLM te in ah nong domsak tak uh teh hih pen a thahat ahi ve. Amen. Hih pa a hoih hi lopi, ahi hang nupi khempeuh nong zem uh teh a hoih ahi ve. Amen. Tua bang dan a tunin ah nakpi taka kithapia a, nakpi taka eite khua damsa amah le na khua lum hen cih teh lum lo ahih manin pai vingveng a, i puan suah lai suah khia, puan va silhsak ding ahi hi. Tunin ah i kalsuan ziate man mahmah in ah Topa zong a lungkim ding hi. Halleluiah. Nuam citak nuam hi. Tuni kei ka silh khempeuh pen gen leng kei nei om lo hi. Topa hoihna hi. Halleluiah. Tua ahih manin tunin ah bang bang ahi zongin ah sun ni a tan laiteng Topa na i sep zawh nadingin Topa tha kisam a, Moses in kum 40 sung tawntung Israel mite a phunphunpi mah, a ciakciakpi mah, a genhak a, a nuaknuakpi mah, cilphih thuak kawmkawmin kum 40 zong, kum 40 sung tawntung kem zo, oplum zo a, a makaih zawhna in a tul ngei lo thusim a ngahna hang hi. A tul thei lo thumanpha a tanna hang hi. Halleluiah. Moses lungduaina, makaih siamna, thuakzawhna thupha i pawlpi member a moipi a ham pen tungah biakna Jesu min hong tung ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nakpi takin a tha ngai ngei. Hai le mipite ding to dih ni ei. Mipite ding dih ni ei. Nakpi takin ah ki-ap ni in ah, a mailam zuan theite in ah zuan un la, a mailam zuan khawm ni in. Nakpi tak ki-ap ni in. Topa in ah tu kha pen ni thupi vive tawh kidim in ah, nuam mahmah hi. 30 ni zong, October 30 ni zong Sunday School Day hi in ah, Sunday School te makaihna tawh biakpiakna a pia ding ahih manin nakpi tak ap ni in. Tuni in ah nang bang haksatna nei na hiam ken ka thei kei a, nang in ah bang dong tuah nei na hiam ka thei kei a, hang Topa in tel mahmah hi. Tuni in ah Moses pen a mite a phunphunpi mah ahi ve, a nuaknuakpi mah ahi ve. Hang kum 40 sitset a makaih zawhna thusim pen lian mahmah ahih manin ah, tuni in ah i pawlpi nakpi takin ah thungetna tawh siansuah ding hi hang. Thungetna tawh hahsiang ding hi hang. Thungetna tawh Kha Siangtho daikai ding hi hang. Dammawhna tuamtuamte Jesu min tawh nial ngiat ding hi hang. Zunbu, kalbu, sunglam natnate a kipanin luvaihna, sikhang, zunkhumte Jesu min tawh siansuah ding hi hang. Guhna, tangna, tang le tang kituahnate, guhna, tangna, thagui, malneu, malgol natna khempeuh Jesu min tawh bei ta hen. Halleluiah. Pasian pawlpi le a mi siangthote tungah ama piakdamna kisam ahih manin ama hong piakdamna hong tung ta hen. Tua dingin nakpi tak i vekpi in ki-ap in thu ngen ding hi hang. I khutte lamto ding hi hang. Nakpi tak thu ngen ding hi hang. Thu ngen ding ni. Oh, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Hamzalong bikan lam lai san lam lai ka